Ne, kam gremo zdaj? V porodnišnico gremo na presenečenje. Koliko so dali? 20 evrov, ne? Po glavi? Po glavi. Ja, 20 evrov po glavi, pa za benzin 30, okej. Možeš besedilo? Ja, sam besedilo. Besedilo, da bi... Kaj si živčen? Samo... A ja ne veš, kaj miš? Stand by me in the sky. We look upon on the mountain, should crumble to the sea. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. As long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Stand by me. Stand by me.